Sungai nang selawas ini dikenal sebagai identitas Banjarmasin didorong untuk lebih diberdayakan sebagai sumber kesejahteraan warga. Sungai memiliki potensi besar nang belum tergarap maksimal. Selain sebagai jalur transportasi tradisional, sungai dapat dioptimalkan dalam berbagai sektor, nang kaya wisata, perdagangan, hingga UMKM berbasis kawasan bantaran sungai. Karena wisata susur sungai sudah terbukti menjadi daya tarik. Sungai nang selawas ini dikenal sebagai identitas Banjarmasin didorong untuk lebih diberdayakan sebagai sumber kesejahteraan warga. Ini dipadahakan Ketua DPRD Banjarmasin, Rikfal Fahruri, wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna istimewa Hari Jadi Banjarmasin ke-499 jelang tengah hari Rabu, 24 September 2025. Menurut Rikfal Fahruri, ikon kota seribu sungai kada hanya sebatas slogan atau label, melainkan harus dimanfaatkan untuk meningkatkan perekonomian warga. Sungai memiliki potensi besar nang belum tergarap maksimal. Selain sebagai jalur transportasi tradisional, sungai dapat dioptimalkan dalam berbagai sektor nang kaya wisata, perdagangan, hingga UMKM berbasis kawasan bantaran sungai, karena wisata susur sungai sudah terbukti menjadi daya tarik. Sehingga jika dikelola serius dengan melibatkan warga, maka pengembangan ekonomi berbasis sungai dapat menciptakan lapangan kerja baru sekaligus memperkuat identitas budaya lokal. Rikfal Fahruri berharap momentum Hari Jadi Banjarmasin ke-499 menjadi titik balik dalam memaknai sungai sebagai urat nadi perekonomian. Karena pembangunan modern jua sangat penting, tetapi kada melupakan akar budaya nang justru dapat menjadi kekuatan. Banjarmasin karena dikatakan sebagai ikonnya adalah seribu sungai, tentu ke depannya sungai ini dijadikan sebagai objek-objek yang bisa mensejahterakan masyarakat, khususnya untuk ekonominya ditumbuhkan kembali di Kota Banjarmasin, terutama ekonomi di sungai. Rikfal Fahruri menambahkan, di usia Banjarmasin nang hampir menapak lima abad, maka memiliki peluang untuk memperkuat branding sebagai kota seribu sungai nang kada hanya kaya budaya, tetapi jua mampu memberikan kesejahteraan gasan sabarataan warganya.